Ebi n'ebindi baabigambira abeegi aba nibarenga omu rukumi abaayakiirwa aha itendekyero rya Bishop Stuart University omu rurembo rwa Mbarara okutandika okushoma omu mwaka gwabo gw'okubanza. The lecturers are implored to continue with orientation so that by the time these students spend maybe one month, they know what it means to come and study at a university. Abahangu omu by'obwegyese, abanyadiini, abashomi n'abandi baingi hariho baayongyera okushoborora abeegi aba ebiraayongyere okubombeka. Munonga. Omuzaire waawe yaayekomorora akatengye ke akasya aku abaire aine, yaakakweza ati, Biro kuba ogyenzire, mbaza kunteerera ekibiina, I will buy you a towel. Semesita ekahwa, n'endiijo etaireho, n'endiijo eriyo neeza kutaho, okiine ka akareesu akagigura. Noomanya ei zirikuruga omu kyeyo? Noomanya ei zirikuruga? Kwonka okihika aha, nk'ekirandakwata kyona, okwata akaye akareesu k'oihire aha kibunu kya nyoko okarira omutsigazi. You! Okujwara emicwe n'okumanya ebi oine kukozesa eshaaha zaawe byagambwaho nka bikuru munonga. Will accord you a lot of freedom which has its own social risks. I urge you to keep off activities that will not contribute positively to your future. Bwanyima aba omu butongore bayakiirwa omu yunivasiti baashabwa okukuratira engyenderwaho y'eitendekyero eri. University in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Remember, choices have consequences. I wish to caution you against inappropriate behavior. Omu baayakiirwa eriizooba harimu n'omukozi wa TV West, Jossam Musinguzi, omushomi w'amakuru owaasharamu okwongyera aha bitabo omu biragiro n'amateeka. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon aho omuri Mbarara.